Tukithii ntetoni ciingi, murutwa umwe wa kirathi gia kanana nteere cia Tharaka natharimitwe na kaana kirauko kia umunthi akibanga kurutha kigerio untu mutumire kuruthira kigerio kiawe cibitari. Ni nteto iria ikujiritwe ni County Commissioner wa Tharaka Nithi Robert Komora. Martin Mugambi nacio. Kigerio gia kinthiguru kiambiritie imunthi Kenya ngima gia kiraci kia bithanthatu na nkinya kiraci kia binana kaunti ya Tharaka Nithi itatigwa nyuma. Ara kaana kamwe gakari ga kiraci kia bithanthatu karuthirite kigerio giako cibitarini ya Marimanti nyuma ya kugia kaana mathaa makai mbere ya kigerio. Kisa tu ambacho kilitokezea tu ni mtoto mmoja wa kisichana ambaye alijifungua na akabahatika akapata mtoto upande wa Marimanti. Kamishna Komora agikujira ndeto ino ariuga kugia kaana ti wonje na kwogu muritwa uyu akathi na mbere kurutha igerio biake na nkinya kuthirikiria kura bitigarite na kuraga kuumba. Kuzaa sio kilema. So pia naye ameweza akapelekewa, tumefanya mpangilio akapelekewa mtihani wake mahali ambapo alikuwa hospitali na amefanya pia mtihani wake. So, kwa hivyo, so far, hakuna lile jambo ambalo limetokezea ambalo lilikosa kutatuliwa. Gicigo mbunge kia Mara cukuru ya Kurara, ya Kini cukuru ya Gutindia gia Mpampo, cukuru ya Etara, cukuru ya Gituntu Miku na nkinya Karimba irambiria igeranio biao bicereretwe nyuma ya igerio biao bia kiraci kia binana gutukana na igerio kuuma sub-county ya Chiakariga gicigo mbunge kia Tharaka. Ni kama kuna mtihani ulikuwa umeenda Chiakariga, lakini tulifanya juhudi na tukahakikisha mtihani imekuja Kienganguru na ikaanza wakati unaofaa. Atongoria baba bakiaragia na andiki ba ndeto barauga kagita aka bari na ukaria bwa kugana kagita aka ga kigerio. Ningependa kusema kwamba jukumu letu sana sana polisi ni kuhakikisha kwamba kuna security ya kutosha kwa mtihani ambao unaoendelea sasa. Kwa hivyo tumepanga askari wa kutosha kwa kila kituo kuona kwamba mtihani unaendelea sambamba na kutakuwa na usalama mpaka wakati ule tutakapomaliza zoezi hili la mtihani. Kamishna Komora arikiritie na kuuga ibebangabangite na bena mitaratara ya kugana ta thirikari igutuika gutiri muritwa ugatirira kigerio nontu bwa yiura. Ya kuhakikisha wale watoto ambao wako wanafanya mitihani yao waweze kufanyiwa school feeding program, ili mtoto yeyote asikose mitihani yake kwa ajili ya kukosa chakula au kuhisi njaa. So, kwa hivyo, mipangilio ilikuwa imewekwa ya kuhakikisha ya kwamba watoto wote waweze kupata chakula. Nkiripotera Weru TV, mbitagwa Martin Mugambi.